romantic solo round o sing tawur nomoi na hanai pila sing bini biography na lenai Ananta Jamatia. Tahu te buk song nong ni buskang o nar nai manai tahu Ananta Jamatia ni biography. Hai, ang Ananta Jamatia. Ang Tripura Idol top 5 finalist engka. Ani kami engka tiari mairang Ketharpara, Amadpur subdivision. Ang Shillong Morning Star College so ani graduation complete khai phayu anthropology honors nage. Ani hobbies engka singing, te traveling rock. Ang bike rock sa logoi jaga ketal naimani rock. Te explore khaimani jaga ketal rock. Ang Belaino sajago. Engke ang Mohan Mosne rock thokjage. Ang Tripura Idol top finalist mani ya gulo ang belai khakjangkha tamani hinke ani jara friend circle tongnai borok belai nano support khaika tabok suk jora support khainu tongkho especially ani parents rok ani jara protibeshi nok gandar gindi tongnai rok plus ani parani borok ani age ni schoolmate rok age para rogo haini resabo mane kisa rog resai tongo ngke ang jokonte depasora English medium school ni tongo Holy Cross aro jokonte admission ngi kha apro ngke ne competition rok ma khaible school rogo ngke ar rogo ang first position rogo phai resaboi ang kok borok ni bisingo je singer chajagmani ba Rwchapmung Khwnathok jagmani singer kha Biswanath sir boni Rwchapmung rong nang belai ken Khwnathok jage Rwchapmung to kabang manu boni Khwnathok no tongu but ani bkhao je nangmani kuk Rwchapmung kha o khumbubar hi humani o khumbubar kuchuk bede go barkha nang bai baksa chukti khele kholkhamwang no TTADC hafang ang belai khan bkhabai hambai maro tomani ke sing jara tabok yu tongnai borok no off platform romani bangai Tripura Idol hi age season 1 of belai thangkha belai khen kaham ka season 1 bu belai khen Rwchapmung kaham rsawi thangbai ka sini first season winner bazara aro jaga bo participate khaini ro getabok sing season 2 o phaiwi tongo season 2 bu asakhen sakha je belai kha ani bkha khusogina ang hambai maro TTADC hafang songno. Ladies and gentlemen, tabok naron buskang o tubitongo Ananta Jamatia on the stage, please. Jota yapak horlain ni bin bagay. Come on.
बायथांनि गथमा तागैरलिया निनि मकलो Hamjakma sayata tongdi sawir zadi ini baithani kothoma ho Hamjakma kirike Hamjakla khamno no Hamjakma kirike Bisi satanggai bisi nei faika sajang nei komo tuma khatika ho bisi satanggai bisi nei faika sajang nei komo tuma khatika oh Hamjakma kirike Hamjakla khamno no Hamjakma kirike Hamjakma nini dayani dusi naithong nugui Hamjakma Dema ani badusi ho Hamjakma kirike Hamjakla khamno no Hamjakma kirike Hamjakma kirike Hamjakma kirike Hambai. Belai belai ke Khwnathok ke resabi Khwnarka Ananta Jamatia. Tahu tu bungsu padi sing non expert comment rok sing Khwnalai nei pia puila sini judges sing khutke sing Khwnalai. Ananta Yes, sir. Rwchapmung to ang Rwchapmung Rwchapmung no bujikungnai sikungnai aba ang non khanane khachogo nung Rwchapmung omske Khwnathok rwchapkha ani sak bikhumo basai thangka je Rwchapmung rwchap thanio nung extra variant rimani abo ang wan thuki phan maya je omhaike bo Rwchapmung rwchabai manu hone nung omhaike nung snamkha belai belai Khwnathok Ananta nung tab kuchogo kasadi obo nang nayo Hambai, sir. hambai Ananta Jamatia Yes, sir. belai belai ke Khwnathokha soljaknai kriking jakang boni bagai yang standing ovation ro yang nini abono support the Hambai, sir. Ananta Yes, sir. je final tinisuk jara jeng norno je choose kai tui phaimani abo kaisa justification nang tini bena khena kaham kai recapkha ang hambai number chungo TT ADC hapangno je abo hai ke je resamnai rongno je chance rimani aboni bagino tini abo hai ke resamnai rok nongkhori phaikya belekhano kha tongthoka kai te kaisang kai thasing Bishwanath samani je Rwchapmungo je variation kisa tui phaimani obono nayo chung je nini thani tamotong nung bahai ke obono tesa kaham kai phunugui man e gaeki sin nayo chung actually nung justification kai kya belekana Khwnathok hambai Sir. Hambai. Belai belai ke hambai sini judges so belai ke appreciate kemani sunuka aba hageno Ananta belai belai ke hambai nono suno belai ke Khwnathok kai resabai Khwnarma bagai.